Un hirvoudoù. Penaos oc'h-c'hwi ken kaer gwisket traoñienn ar prad leun a vleunioù? Penaos e kanit lapoused etre momp-me o skuilh daeloù? Ho kanaouennoù dudius va c'halon baour din a ranno en ur soñjal en un amzer eürus ha na deuio biken en-dro. Da c'houloù-deiz ha d'abardaez me 'gare mont war ribl ar stêr en ur vouskanañ va c'harantez 'vel an eostig an alc'hweder. Dindan ar gwez laouen bepred me 'gar kutul bleunioù dispar. Setu bremañ me dilezet ha rannet holl gant ar glac'har. Setu bremañ me dilezet ha rannet holl gant ar glac'har. Voilà.